Aprendamos sobre mascotas. Gato. Cat. Gato. Cat. Perro. Dog. Perro. Dog. Pato. Duck. Pato. Duck. Rana. Frog. Rana. Frog. Cabra. Goat. Cabra. Goat. Conejillo de Indias. Guinea pig. Conejillo de Indias. Guinea pig. Hamster. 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 Caballo. Horse. Caballo. Horse. Llama. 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 Cerdo. Pig. Cerdo. Pig. Conejo. Rabbit. Conejo. Rabbit.
gallo, rooster, gallo, rooster, loro, parrot, loro, parrot, canario, canary, canario, canary. Gracias por ver. Aprendamos los animales marinos. Let's learn the sea animals. Cangrejo, crab, cangrejo, crab, ballena, whale, ballena, whale, pulpo, octopus, pulpo, octopus, medusa, jellyfish, medusa, jellyfish, anguila, eel, anguila, eel, pilluelo, urchin, pilluelo, urchin, pingüino, penguin, pingüino, penguin, tiburón, shark,
Tiburón. Shark. Morsa. Walrus. Morsa. Walrus. Tortuga. Turtle. Tortuga. Turtle. Delfín. Dolphin. Delfín. Dolphin. Gracias por ver. Thank you for watching.